Bueno, en esta oportunidad les voy a mostrar cómo empieza a sonar una relación o kit de arrastre en mal estado. ¿Qué hacemos? Paramos la motocicleta en el gato central o en el burro y giramos la llanta hacia atrás. Al girar la llanta hacia atrás empieza a sonar la cadena por el engrane de desgaste que tienen los piñones, bien sea el piñón de ataque del eje de salida del motor o bien sea el piñón trasero, la catalina. Listo. Entonces, en este caso es una Viva R115 y aquí les muestro el sonido que genera una relación en mal estado al girar la llanta de para atrás.